Nah tuh tendanya rubuh tuh semua tuh. Oh, Pak Hajatan baru mengambil piring. Oh, bawa angin. Tuh panggungnya tuh rubuh juga tuh. Kue hampar-hamparan tuh. Tuh. Oh lihat. Ambruk tenda. Punya lu habis juga. Habis sono. Empang juga ambruk. Diantem dari lol. Lari ngidul. Iya, sono. Kalau lari gini Tadinya kan ke sono ya. Terus ini Diantem lagi sih, lah udah ngangkat semua ke sawah. Ambruk. juga ada orang bawa petik bangka. Untungnya itu orang mancing kita suruh pada kemari. Oh. Pindah, takutnya ambruk, bener pisan. Kalau orang pada pindah kemari, ketiban balok. Ini kalau situ nggak ada rumah, ini langsung ke atas. Karena numpang ke sini numpang tembok. Iya. Tapi ono enggak apa-apa tenda Kalau panggung. tenda sono nggak apa-apa. Ambruk tuh yang ajat, aduh, kasihan banget. Empang ambruk, yang ajat ambruk lagi. Masih bang, hujan-hujan.